Yɛl kurili n-nyɛ li ka bɛ yɛra ni bia din nyɛla din kpɛhiri gbali kpɛm ni. Lala ka m bɔri ni n yɛl a ni a nyɛ yiŋ ŋmana bɛ pihi di shee kpahimmi ba. Bɛ yɛn chaŋ chaŋmi ka so naanyi ti wuɣi o gbali yini. ka chani din la zuɣu, dama ni ninsal ka yɛda ni na so ŋun gbubi ba maa, o nam yi viɛli ka bɛ chani naba ayi, din tooi ti niŋ ka na so deei ba ka yɛli ni bɛ chani napɔŋ yini yini. Lala zuɣu ŋun yɛn daŋmi bɔhim zali a nya a ni niŋdi kam yili ŋɔ maa, m mi ni a tabiri ma mi. Ka mi ni dahin shɛli a ni fahi ma ka n lu yɛli ba, lala zuɣu m mali nyaanzaaniba. Yɛn mali nyaanzaaniba di tɛhiri ni a ni tabiri ma maa n zaa n-kuli bala. A yi bɔra, nyin labi ma a ni yi shɛli ni.